New Free bơni abih bang ayŏng adơi, met wa ƀôn sang anih tơjĕ, hmâo mơnit anai jing hrơi tơjuh. Mơguah anai lĕ jing 6 mông, ayŏng adơi ƀôn sang ah, tơlơi mơthưr, kơ tơlơi yơh lĕ, kơ bruă kiăng tơlơi mơtă mơtăn biă kơ ană ƀôn sang Dega ta dêh. Anŭn yơh ayŏng adơi ah, met wa, mơi dŏ anih ataih anai mơi lui sang anŏ, lui plei pla, lui kơnung djuai. Mơi đuaĭ čar arăng, mơi đuaĭ kơdŏp, laih mơi đuaĭ lĕ kiăng tui duah pô mă bruă kơđi čar ană ƀôn sang ta Dega ta, kiăng tlaih hĭ đuaĭ mơ̆ng tơlơi hơdip Yuan tơjuă. Anŭn yơh ta kiăng hmâo arăng tui arăng dŏ lŏn ala ta lĕ brơi ƀing ñu thâo lŏ gŭ, kơ ta pô phŭn lŏn ala met wa ah. Anŭn yơh hmâo mơ̆ Yuan yua đa số thành phần ană ƀôn sang ta mơ̆n ñu. Đa số thành phần ta lĕ mơi kơ dŏ pơ anai, ƀôdah đăng đi Facebook, ƀôdah tơlơi ruai amăng YouTube anai, YouTube anai lĕ hiư̆m pă. Ñu mưč ñik ta dêh. Ñu mưč kơ ta. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi ñu anai găl mơ̆ hă, tơdah ta hil kơ lĕ ñu. Samơ̆ ră anai kơ mơi hmâo yua hil kơ ñu ôh. Ră anai tui ta ƀuh dêh mơi ču, hăng mă anai. Anŭn mă rup anŭn dŭm ñu ƀing ñik ñak ta anŭn lĕ dŭm ƀing ngă kơtang kơ anŭn mă đĭ rup dŏng đăng đĭ dơ̆ng mơ̆. Brơi ñu ngă, ñu dơ̆ng kơ rup anai. Anŭn anai hă anai ta ƀuh lĕ tui hă anai ñu huĭ mơ̆. Pơ ñu mơ̆ng tơdah ñu mă bruă kơ anŏ Yuan kơ ñu huĭ. Prăk kơ Yuan čem kơ ñu grăp hrơi lĕ. Ñu kơ ñu yơh. Tui kơ mơi pô tui ih kăn hil ñu mơ̆ anai yơh. Kăn hil yơh. Anai lĕ tơm brơi tơm tih lĕ ñu hmâo tơlơi krŭ ôh jing. Jing ñu ñik ta lĕ tŏ mơ̆ ñu ñik ta anai yơh. Ta brơi ñu krŭ dêh yơh. Hiư̆m pă lĕ mơi brơi kơ ñu krŭ, mơi brơi kơ ñu krŭ mơ̆ ñu djă sam gru anai, djă ƀăng rôn anai. Anŭn ta brơi ñu dơ̆ng ƀu krŭ pơ plei pla dih, mơi kơ krŭ pơ Thái anai ƀu dưi ôh. Brơi kơ ñu pơ plei dih dơ̆ng, brơi ñu krŭ djă sam gru dih dơ̆ng yơh. Anŭn kơ ñu thâo. Arăng ngă kơ ñu, mơ̆ng anŭn anai ñu ƀuh yơh, yua arăng ngă anai yơh. Tui mă lư, mă ču, lu ayŏng adơi plei pla ta đuaĭ pơ čar arăng yua ñu ngă, ñu ƀuh anŭn. Anŭn anai met wa hă mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yơh lĕ, bruă ih lăng Facebook, ƀôdah kơt anŭn. Lăng lĕ, thâo lăng, tui anăm hĭ ñik ôh, anăm mưč mač tui kâo hmâo, tui lĕ kơ kơ ñik. Kâo ƀu hmâo gĕp rup anai dih ôh. Kâo kơñăm hơčâo Yuan, pơ ayŏng adơi ta đa lĕ ƀuh ih dăng Jrai ta mơ̆, dăng Đê ta mơ̆, dăng Pơna ta mơ̆, pơngă dăng ta pô, dăng Pơnam Anh lĕ, dăng đĭ rup ih anŭn. Pơ arăng đăng rup ih lĕ ih huĭ dơ̆ng. Yuan yua yam lam phải yam chịu anai yơh. Yua kơ ta khĭn mơ̆ ta ñik arăng tơ arăng brơi kơ lĕ rup ta anŭn huĭ yơh. Ta ƀuh yơh. Ta kiăng arăng lŏm yơh. Mơ̆ng pă hmâo biă phŭn kha. Dah ƀu hmâo apui hĭ ta hmâo asăp. Anŭn anai mơ̆ng anai lĕ mơi kơ tlaih čun, mơi dŏ anih ataih ƀu rơbơi anai lĕ, mơi ruă ruê kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tui ih ƀuh dêh kâo kiăng tơña ih biă, yua kơ tơlơi pơmĭn ñu, ñu abih bang bruă ñu lĕ ñu hmâo mă bruă kơ anŏ Yuan ôh. Ñu thâo ñik ih, ñu mưč ih lĕ. Hiư̆m pă ih ƀuh lĕ anai. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Tui hăng kâo hơdip ƀơi lŏn ala tơpơngư anŭn, abih bang plei pla lah. Tring kâo ñu thâo kâo. Tơma tơlơi đa ƀing met wa ayŏng adơi čar rơngkă mơkŏn ƀôn taih anŭn ƀu thâo. Tơma tơlơi tui anŭn kâo nao anŭn, kâo hlơi kâo ƀu khăp, kâo khăp yơh. Lĕ tha ƀing đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ. Kơ tui ta ngă Facebook anai, YouTube anai, mơtiah đĭ eo thơ anai. Biă ta hil anai kơ ƀôn sang ta, kơ plei pla ta. Hil anai kơ Yuan dih, đôč ta. Yuan mă bruă lŏn ala ta, mă ta. Pô ta tơlơi thơ dih anai, čang kơ arăng gum djru, čang kơ arăng gang. Čang kơ hmâo plei ngă kơ ƀôn sang, kơ ayŏng adơi, kơ plei pla abih bang. Biă sa čô ta čang. Sa čô ta anai đăm djă lŏn ala. Abih bang đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, tơlơi tơm thơ ta, ta eo, biă sa hrơi anai ôh. Biă hrơi mơ̆ng truh biă anai ta ƀuh anai arăng mơ̆ tŭ bình luận kơ ayŏng adơi ta anai ôh. Mơ̆ng grăp hrơi mông yơh tơm thơ, anai grăp hrơi mông. Kơ ƀôn lan kơ ayŏng adơi kơ plei pla. Tơlơi bình luận anŭn. Tơlơi pĕh arăng ngă sat ƀai dơ̆ng ta. Ta anŭn ta, ta ƀuh, ta đăm bình luận kơ ƀing gơ̆. Bình luận sat. Pô lĕ anai lĕ anŭn. Kâo anai, tui kâo, kâo mĭn. Ñu bình luận kâo tơpă anŭn, kâo mă trang cá nhân ñu mơtam yơh, kiểm tra mơtam yơh, hình ảnh ñu tui tui mơtam ƀuh lăm mơtam yơh. Facebook ñu anăn ñu anai lĕ, hình ảnh ñu anŭn. Mă yơh, mă brơi ñu djă ƀăng rôn. Djă ƀăng rôn anŭn lĕ kâo wĭt lŏn ala yơh. Lĕ anŭn brơi djă hla kơ. Brơi ñu ngă yơh, ñu thâo, ñu ƀuh. Anŭn yơh tơ, người thật nói thật. Không lừa dối ai arăng lĕ. Ƀơ̆ng jah ƀô̆ mơta yơh, ngă yơh. Pơ ayŏng adơi kơ ngă lĕ djik lŏn anai, lĕ lŏn adih, lĕ lŏn tơi. Anai lĕ ƀuh lĕ anŭn. Ta yam čai yam čai yơh, tha anŭn lĕ. Mơi lĕ mơi pơhil pô anai, anai pô adih yơh, mơi khăp abih bang yơh. Yuan ta khăp lĕ kơ Yuan ta brơi lŏn ala. Ñu dŏ pơ ta anai. Yua, đa lĕ pô anăk Jrai ƀe tơ. Ta tơmô lĕ kơdơ̆ng dơ̆ng Jrai ƀe ta, ta đuaĭ mơ̆ng adih mơ̆ng anŭn mơnai anŭn. Ƀuh tơm thơ anăk Jrai ta pô anai, pô anai lĕ ngă lah. Ƀuh ta lĕ mơ̆. Mơ̆ kơ lĕ kơ Yuan mơ̆. Yuan mă ƀing ih ngă hma mơ̆ kơ rơngot mơ̆. Yuan mă ƀing ih đĭ adih mơ̆ng lŏn mơ̆ kơ hning mơ̆. Mơ̆ kơ ruă mơ̆, kâo tơlô, tơlơi pơmĭn kơ mơi kơ. Mơi kơ ƀuh lĕ arăng ngă kơ mơi kơ, mơi kơ hning kơ ƀing ih tơ. Ƀing ih tơ ƀơ̆ng ih pĕh Yuan mơ̆ prăk, Yuan prăk ƀe kơ ƀing ih. Djik djak rai, ih ƀu tŏ djai rik anŭn. Ih ƀu ñu tŏ tleo, tleo dar kâo, kâo ƀu tŏ tleo. Anai jing rik, rik krŭ đơi anai. Rik tơ̆ng krŭ tơ̆ng. Mơ̆ djă, Brơi ñu yơh đe ngă. Ñu djă hla kơ lĕ. Djă hla kơ yơh ñu. Djă hla kơ yơh, djă ƀăng ron yơh. Mơi lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng lĕ anai, kơn mơ̆k ti đen, kơn đen ti sang. Tơm anŏ sang anŭn anai, ƀăng mai mŏk anai yơh. Nŭng hlơi ƀu djơ̆ anŭn pô đĭ mơtam yơh. Yơh, yơh. Dŏng đĭ mơtam yơh. Rŭ pơdiah đĭ mơtam yơh. Anŭn lĕ thâo krăl lŏn ala ta. Anŭn yơh. Thâo krăl kơ ƀôn sang ta. Thâo krăl ta pă mă bruă. Yơh, yơh. Tơm pô ai mă bruă plô rơmô yan tin ča ƀing lŏn ča kơ ƀing gơ̆. Tơlơi anŭn. Tơlơi arăng ča tŏh amĭ ama ta. Tŏh amĭ ama anŭn ai anŭn. Ta kâo kơ đa mơ̆ đa tŏh arăng puă anai kâo kơ lĕ. Amĭ ama ta tơmŏk lĕ soh ôh. Ta ŏng ča tŏh, ŏng tŏh kâo. Tŏh ŏng, ŏng kâo. Ŏng tŏh yơh. Pô ŏng tŏh amĭ ama, amĭ ama ta tơkeng kơ ta. Ŏng tŏh amĭ ama, amĭ ama kơ thâo kơ. Tơ ŏng ƀuh bruă anŭn kâo ngă soh, tơ bruă anŭn ŏng soh. Ŏng tŏh kâo yơh. Dăm kâo lĕ ƀu čuah tŏh kâo. Anŭn kâo lĕ. Samơ̆ kâo ayŏng adơi kơ ƀôn sang. Kâo pô lĕ tơ anŭn, anŭn kâo ƀuh, anŭn kâo thâo, anŭn. Yua kâo ƀuh yơh, yua lu ƀing tha met wa kơ mơduôn ñu thâo pô. Đa yua ƀing yua kơ thâo ƀuh. Ñu lĕ ƀu hmâo pô anai kơ tơmŏ sa. Anŭn. Ta thâo krăl anăn pô ñu anai pô dih. Lĕ ñu ƀing lŏn, ñu ta thâo krăl. Anŭn. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi ƀôn sang đa ayŏng adơi, pơ plơi pla anŭn kơ lu yơh tơlơi kơ ƀuh anai. Ƀu hmâo tơlơi ngă, ƀu hmâo tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆. Tlih tlan yơh, đa kơ yut kơ yâo yơh lĕ. Mơi ƀuh ih, ƀu dih anŭn ih thâo kơ lĕ đuaĭ ataih plơi pla, tơlơi rơngot hning ih mơ̆, kơ lĕ rai. Kâo mơjum tui tơlơi pô hăng anŏ ƀăng Facebook, ƀăng nhắn tin anŭn. Kâo tui ƀăng ƀe đi yâo yơh. Ih dŏ ƀu dih anŭn tơlơi thâo tơlơi rơngot ih mơi thâo, tơm mơ̆ tơlơi tơm lơnge anŭn kơ ih lơnge. Tơm lĕ lŏn ala tơm lơnge ôh ih. Mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi. Mơ̆. Ñu rui rai pơ anai, ôh, rai pơ anai. Mơ̆ Facebook anŭn kâo čang ngă ôh kơ ñu. Tơm mơ̆ đăm pô, ta sat hŏ. Pô sat lĕ ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo, mơnuih tơmŏ rem pra ñu lu mơ̆ arăng djik, đa ñu bình luận ñu anai. Kâo học đến lớp 3 không, anŭn ñu lĕ. Kâo không học, kâo kơ lĕ, kâo không học. Ñu lĕ anai ñu lĕ, quay đầu là bờ. Ñu lĕ. Kâo đối với kâo là không, không quay đầu là bờ. Cây khô rơi xuống đất á, nó không bay lên nữa. Giống lĕ, lăng keo krô lĕ, ñu thâo păt đi tơm phun đi. Tơm đối với kâo, nao, nó bây giờ là nao, sa čô mơnuih vắng nhà, vắng đất nước đi. Ñu sẽ quay về đâu. Bây giờ lĕ nao mă, pơhiăp mă, yua ñu lĕ nó, lu ƀing ñu ăn cướp, ƀing tuyên truyền, ƀing chống phá, tơmŏ anŭn mơ̆. Ta người thật, ta phải nói thật. Wơ̆t bruă, tơpă, ƀu hmâo pô dŏp kơp nao pô hlơi. Pô xuyên tạc, ai ñu xuyên tạc, tơ ñu či lĕ lĕ yơh. Samơ̆ ta mơ̆ ai tiê, ai tiê ƀuh ta. Klă, sô, ai yua. Anŭn kâo ƀuh. Kâo čang ta kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang, rơngot mơ̆ ayŏng adơi đa kơ lĕ. Mơi tơƀuh lĕ tơlơi brơi ƀơ̆ng huă tơ̆ng ôh anai. Đa kơ anai, đa kơ anai tơlơi tam hŏ. Yua či ôh, kơ čuăt eo kơ anai, kơ tơlơi ƀuh đing thŏng ayŏng adơi mơ̆. Tơm dơ̆ thôn ƀu khĭn eo ong kâo, eo kơ anai, kơ eo đa, đa met, đa wa, đa. Đa ƀôn sang ƀing gih ƀơi lŏn ngă hmam či krư̆ ƀing gih. Lu yơh tơlơi ƀuh, lu anŭn rai. Anŭn tơlơi kâo mơthưr, tơlơi tơm đe ƀing adơi ta čang kơ abih bang anŭn. Čang mơ̆ pran jua ta ƀuh tơlơi Yuan ngă. Lăm kơdơ̆ng rai kơ ayŏng adơi kơ mơi kơ ôr rai ƀă ƀi. Mơ̆ kơ rơngot kơ ƀing ih. Mơi kơ mơnai mơ̆ kơ rơngot mơ̆ kơ thâo hiam pă mơnap ih ta. Samơ̆ ta tui truh mơnai anŭn ƀơi lŏn ala arăng lơnge anai. Truh mơdơ̆ng tui ƀuh ƀô̆ ta tui eo kơ ƀuh anai rĭm hrơi. Čang kơ lơnge abih bang ta. Čang kơ mơ̆ tơlơi hơdip ih, čang kơ mơ̆ tơlơi mơak. Kơ mơ̆ lŏn ala ta rai pơthai kơ rơngot kơ ƀuh. Arăng drŏng, arăng hmâo tơlơi khăp, arăng hmâo dih dih, lŏn lăng, arăng rua arăng. Ayŏng adơi arăng ƀuh kơ anai rai khăp pap anai rai. Anŭn kơ ƀuh kơ rơngot mơ̆ lĕ ta. Anŭn tơlơi ayŏng adơi ta čuăt yua, čuăt yua mơ̆. Yua mă video, yua mă anŭn. Ƀăng nao anŭn ƀiă čang sa čô ta. Jah dih ƀôn sang ta ƀuh thâo či yơ̆ng rơjă, kơjăp lŏn ala ta hrup ñu. Anŭn kơ ƀuh. Anŭn kơ anŭn kơ čang lĕ. Tơm mơ̆ng ta čang abih, abih phe. Ok, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, ih mơ̆ lĕ. Tơ ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun mrô sa, mơi kiăng pơmơak hĭ ană tring ƀôn sang ta. Tơ kơ mơi pô ih thâo lĕ tơ mơi jum sĕ mơ̆ lu ană ƀôn sang ta mơ̆ng Việt Nam, đuaĭ pơ čar Thái anai. Mơi hmâo rŏh hil nač kơ ană ƀôn sang ta pô phun ôh. Ră anai mơi đuaĭ yua kơ Yuan mơi wa. Samơ̆ mơi ƀu thâo tơlơi, ƀu thâo tah tơlơi pơmĭn kơ ih ană tring ƀôn sang ană mơ̆n ană, met wa. Hil kơ mơi lĕ. Lĕ ñik kơ mơi lĕ, tŏh amĭ ama kơ mơi lĕ. Hơget tŭ yua, tơdah ih hil kơ mơi, ƀôdah tơdah ih tŏh amĭ ama. Ƀuh mơ̆ hă, mơi nao mă lŏn ala tơ ih hă. Ƀuh mơ̆ hă, mơi nao čuh sang tơ ih. Ƀuh mơ̆ mơi thu rơdêh tơ ih. Ƀuh mơi mă krư̆, mă krư̆ ayŏng adơi tơ ih. Kơnơ̆ng djuai tơ ih. Mơ̆, Yuan mă krư̆. Anŭn brơi abih bang ană tring ƀôn sang brơi ih thâo. Anăm lĕ luh Yuan plư ôh. Yuan ñu hơdip hăng ih. Prăk ñu brơi ih ha, 10 triệu, 20 triệu, tơm anŭn ñu abih prăk ană ƀôn sang ta dŏng ta lah. Tơ kơmơi pô anai dŏng ih. Ană biă kơmơi pô anai dŏng ih. Pơai tlao ih. Tơdah djai brŭ ană biă ta mơ̆n nao dơr. Nao skông, nao ngui tơm. Yuan ñu mơ̆ng hing ta ôh. Brơi ih thâo tơ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai ƀing kâo ruai kơ abih bang ană tring ƀôn sang ta hŏ, kâo ruai anŭn lĕ, yua ruah mơnuih, ƀing mơnuih, pơthâo bruă kơ ƀôn sang. Yuan yua đa số thành phần anŭn. Ñu pơthâo lu kơ bruă kơđi čar. Tian ñu pô ñu kăn thâo krăn lơi. Hlơi ñu jing. Ơi yă ñu thâo ƀuh lơi. Ñu ană biă ñu ƀă lơi tơlơi ñu kăn thâo. Yua anŭn mơ̆ng anai kơmơi mơdah đĭ hăng tơlơi yơh lĕ. Abih bang ruă ruai mơtă mơtăn ană ƀôn sang brơi ta thâo. Ta pô hlơi ta. Ta ƀu djơ̆ Mi, ƀu djơ̆ Prăng, ƀu djơ̆ Trung Quốc, ƀu djơ̆ Yuan ôh. Ta mơnuih Jrai, mơnuih Đê, mơnuih Bahnar, mơnuih Kơho ta. Ta ƀu djơ̆ mơ̆ng čar dih čar anai ôh. Anŭn brơi ta thâo, anih ta Yuan iâu vị trí ta pô. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, mơčih tơlơi ră gleh, mơguah anai bơni ta ƀăn lŏn ala, ƀơi hŏk mơak ih sem lăng tơlơi mơđung krăp hrơi mông tơdah ƀing ih hmư̆ mơi dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruai. Ka ƀu djơ̆, ƀôdah ka ƀu tŏ ôh, kâo khăp pap ƀing ih lĕ ih ƀing lŏn tơgŭ. Leh tơgŭ đe ih iâu đe kơmơi, mơi mơ̆ng mông lĕ.